Padahal kemarin udah nggak begitu ya, hari ini mulai lagi ya. Jadi kita gimana ya? Iya bingung. Makin lama nggak di sini. Iya. Bukannya Ya tunggu mama panggil dokter dulu ya, tanya suster mau diuap ya sayang ya. Ya, oke. Sayang. Oh iya. Tuh kan lapar kan? Lapar itu mulutnya, tapi dia nggak mau minum. ya udah paksa nanti dimintain kali itu. Nggak apa-apa, itu dipaksa aja, paksa minum ya. Ntar biar dia mentah, biar tahapnya keluar nggak apa-apa. Iya, Ya udah paksain aja lo biarin. biarin, paksain aja coba. Kasih minum yang. Minum sayang. Sui minum. Iya. Minum ya sayang ya. Sui. Ini nonton sambil nonton. Sui. Tuh sambil nonton ya. Nah, kalau nonton diem mendingan. Ayo minum yuk. Udah sus aja coba. Sus aja ya, kayak sus. Ayo paksain aja sama aku. Paksa aja ya. Paksa aja sih, dia mau deh. Paksa aja ya. Beri susu ya. Udah. Iya, paksa deh. Iya, apa ditepuk-tepuk dulu, Kalau panggil susternya suruh uap sekarang kali ya? Iya. Panggil suster dulu ya, suruh uap sekarang ya. Masih pagi jamnya apa bukan ini? Kepalanya masih ini, tapi agak mending dikit lah.